بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الإخوة والأخوات رحمة لي الله الحمد لله الله سبحانه وتعالى جعل السكان رحمة أو ثمانية مبلكا الكتابي تمبت يوم سنة بايك إلي. dalam rangka at-tafaqquh fid din pelajari agama Allah Subhanahu wa taala yang merupakan sebaik-baik amalan yang merupakan rawlatun min riyadin jannah taman dari taman-taman surga sebuah kabar gembira yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ فِيمَا بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِيمَنْ عِندَهُ تَدَارَسَ قَوْمٌ يَا مَرِكَ بَرُكُمُل فِي رُبُوحَ روما اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى يَمْرِكَ سَرِ مِنْ بَلَاجِرِي آيَاتَ آيَاتِ اللَّهِ كتولي أَنْ كَنْتُرُنَ كَتَنَانَ إِلَاهِي dan mereka akan diliputi rahmat dan para malaikat akan menaungi mereka dan Allah Subhanahu wa taala akan menyebutkan nama-nama yang hadir di hadapan para malaikatnya dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bayyurillahu bihi khairan yufaqihu fid din barang siapa yang Allah inginkan kebaikan untuk seorang hamba maka Allah Subhanahu wa taala akan pahamkan baginya urusan agama. Oleh karenanya merupakan nikmat yang sangat besar yang patut kita syukuri ketika Allah Subhanahu wa taala memudahkan langkah kita untuk menuju perkumpulan atau acara seperti ini. Karena sebagaimana diungkapkan oleh para ulama bahawa majlis-majlis ilmu ini adalah majlis yang terbaik dari majlis yang pernah ada di muka bumi ini. Tiada ada sebuah majlis yang majlis tersebut para malaikat ikut serta di dalamnya kecuali majlis ilmu agama. Oleh karenanya suatu kebanggaan bagi kita ketika Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita untuk hadir di tempat yang mulia ini dalam rangka tafaqquh fiddin. Di Hadirin sekalian semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini ya gimana? Gimana ini? Hmm, sudah jelas ya? Jelas sih, perlu besar lagi sedikit, perlu. Anyway. Saya suka suara yang besar, Supaya saya tidak terlalu ngangkat suara. Bisa alih Sebagaimana yang telah kita mari, bersama Bahwa di malam hari ini kita akan membawakan sebuah tema yang sangat istimewa, yang sangat spesial sekali, yang berkaitan karakter dari agama Islam. Sebab banyak dari kita yang menganut agama Islam ini tidak mengetahui apa hakikat dari agama Islam. Islam hanyalah sekadar status dalam tanda pengenal. Mereka tidak mengetahui bahwasanya Islam ini harusnya menjadi sebuah kepribadian seorang hamba. yang mengatur kehidupan seorang hamba. Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat kepada umat Islam dengan menyempurnakan agama yang mulia ini dalam firman-Nya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madinah. Kata Allah hari ini, yaitu hari Arafah di haji wada, kata Allah Subhanahu wa taala hari ini telah kusempurnakan agama kalian untuk kalian dan telah ku cukupkan nikmatku atas kalian dan telah ku Islam sebagai agama kalian. Dan juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa nazalna 'alayka al-kitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa busyran lil muslimin." Dan sungguh kata Allah, kami telah menurunkan Alkitab sebagai penjelas segala sesuatu. Jadi semua yang dibutuhkan oleh umat manusia. Apakah umat manusia kaum muslimin ataukah non muslim? Apa saja yang dibutuhkan oleh umat manusia dalam kehidupan dunia mereka, dalam kehidupan akhirat mereka, dalam urusan agama mereka. Semuanya sudah ada keterangannya di dalam agama kita dan petunjuknya dalam agama kita. Wa nazzalna alaikal al kitab atibiyadan likun li Sungguh kami telah menurunkan Alkitab sebagai penjelas segala sesuatu. Wa hudan wa rahmatan wa lil muslimin. Sebagai petunjuk dan rahmat. Dan sebagai kabar gembira bagi orang-orang yang beriman. Dan juga Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Ma farratna fin kitab min shay. Kami tidak pernah menelantarkan sesuatu pun di dalam kitab tersebut kecuali sudah ada penjelasan dan keterangannya dalam Al-Qur'an Al-Karim. Oleh karenanya suatu kebanggaan bagi umat Islam ketika mereka mengetahui bahawa agama yang mereka anut selama ini adalah agama yang sudah disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang sebenarnya kita harus berbangga dengannya. Itulah perintah dari Allah Subhanahu wa taala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi famidzalika fan huwa khairum mimma yajma'un." Katakan Nabi Muhammad, sungguh dengan keutamaan dan rahmat Allah, yaitu agama Islam dan sunnah Nabi-Nya, hendaknya mereka berbangga, hendaknya mereka berbahagia. Huwa khairun mimma yajma'un. Itu lebih baik, kata Allah, daripada apa yang mereka kumpulkan dari dunia dan seisinya. Jadi sekadar seorang berbangga dengan agama Islam ini, agama yang merupakan kemaslahatan untuk umat manusia, itu merupakan kebaikan bahkan lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kul bi fadlillah wa bi rahmati. Fa bidanika yanfarahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakan wahai Muhammad sungguh dengan rahmat dan keutamaan Allah Subhanahu wa taala. Hendaknya mereka bergembira, merasa bangga dengannya. Huwa khairum mimma yajma'un. Dan itu adalah yang terbaik daripada apa yang mereka kumpulkan. Allah Subhanahu wa taala akan memuliakan umat ini jika mereka berpegang teguh merasa mulia dengan agama Islam. Kata Umar radhiyallahu anhu, "Nahnu qaumun a'azzana Allah bin Islam. Fa ma li bitaghayna bi ghairi Islam adzallana Allah." Kata Umar, seorang khalifah yang mulia. Sesungguhnya kami adalah umat Islam yang Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita dengan agama Islam ini. Jadi sebenarnya kemuliaan seorang muslim adalah ketika dia berpegang teguh dengan agamanya. Bukan melihat dari agama-agama selainnya. Ketika dia mereka merasa bangga dengan simbol-simbol Islam, menerapkan syariat Islam, senang dengan syiar-syiar Islam, itulah hakikat kemuliaan seorang muslim. Nahnu qawmun a'azzana Allahu min Islam. Sesungguhnya kita ini kata beliau adalah umat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan agama Islam. Apa maksudnya jemaah sekalian? Maksudnya dengan seorang menerangkan dari syiar-syiar Islam ini, dia senang untuk menggunakan jubahnya. Dia senang untuk menggunakan pecinya. Dia bangga dengan cadarnya. Dia bangga dengan jilbabnya. Itulah di antara sebab Allah Subhanahu wa taala akan memuliakan suatu umat. Akan memuliakan seorang hamba kamari bitaghayna bighairi islam adallanallahu dan apabila kita mencari selain daripada agama Islam maka sungguh Allah Subhanahu wa taala akan menghinakan kita itulah yang terjadi ketika umat Islam ini mereka tidak paham dengan urusan agama mereka tidak mempelajari agama mereka malu untuk menampakkan syiar-syiar Islam yang terjadi kaum muslimin direndahkan dan dihinakan apalagi kaum muslimin sudah cenderung untuk mencari kehidupan dunia, mengejar karirnya, lupa dengan negeri akhirat, lupa untuk memuliakan agama Islam, untuk menjalankan syariat yang mulia ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, menyebutkan bagaimana akibat buruk ketika seorang hamba dia sudah sibuk dengan kehidupan dunia yang meninggalkan agama Islam, Allah akan menimpakan kehinaan kepadanya. Kata beliau dalam hadis Abdullah bin Amr bin As yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu taala kata beliau idza tabaytum bil 'inah wa akhantum adnab al-baqar wa radithum bil zar' wa taraktum al-jihad sallallahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum apabila kalian telah berjual beli dengan cara 'inah jual beli 'inah ini adalah salah satu transaksi dari akad riba yang bentuknya adalah seorang saya membeli barang dari si fulan barang secara tidak tunai secara kredit. Kemudian orang yang menjual barang tadi kepada saya dia membelinya dengan cara kotan namun di bawah harga. Itulah yang disebut dengan jual beli inah. Kata beliau sallallahu alaihi wasallam idza tabayatum bil inah. Apabila kalian telah berjual beli dengan cara riba dengan cara inah. Wa khantum adnabal baqar dan kalian telah Ridha telah mengambil ekor-ekor sapi. Waraditum biz-zara' dan kalian telah rida dengan pertanian kalian. Wataraktumul jihad dan kalian meninggalkan jihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang akan terjadi jemaah sekalian? Sallallahu alaykum zullan. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menimpakan kepada kalian zullan, kehinaan. Layanzihuh. Allah tidak akan mencabut kehinaan tersebut hatta tarji'u ila dinikum. Dalam riwayat yang lain hatta turaji'u dinakum. Allah tidak akan mencabut kehinaan tersebut sampai kalian kembali kepada agama kalian. Kata para ulama maksudnya kembali kepada agama yakni seorang kembali mempelajari agama Islam, kembali baga dengan syiar-syiar Islam, kembali menerangkan hukum-hukum Islam. Itulah yang dimaksud dengan seorang kembali kepada agama Islam. Jadi yang terjadi di zaman sekarang ketika umat Islam ini sudah tidak berbangga, tidak merasa mulia dengan agamanya sendiri, akibatnya Allah Subhanahu wa taala menimpakan kehinaan kepada umat Islam. Tahu jemaah sekalian, dan ini hanya diketahui bagi orang-orang yang peka saja. Hanya diketahui dan dirasakan bagi orang-orang yang berilmu saja. Di mana kaum muslimin di hari-hari ini dengan terjadinya peledakan di gereja di salah satu kota Makassar Hah? terjadi penyudutan kepada kaum muslimin. Kaum muslimin direndahkan dan disudutkan. Ya, yeah. karena memang pelakunya menggunakan cadar dan menggunakan jubah dan berjenggot sehingga media masa ribut untuk menggemparkan berita tersebut. Tapi yang jadi masalah di sini, kita ketahui bersama bahwa yang namanya tidak ada sebuah agama satupun yang pernah Allah turunkan ke muka bumi ini yang pernah membenarkan dari tindakan terorisme. Tidak ada sebuah agama yang pernah menurunkan ke muka bumi ini yang pernah yang pernah membenarkan dari tindakan aksi radikalisme atau terorisme. Namun yang jadi masalah sekarang ketika media massa sudah menyoroti dari simbol-simbol Islam tersebut. Ketika pelakunya adalah seorang perempuan yang bercadar, apa yang disoroti? Cadarnya. Ketika iya, pelaku bom bunuh diri menggunakan jenggot, menggunakan jubah yang disorot ya banyak Jubah dan sorban dan celana cingkrangnya. Iya, kita tidak membenarkan aksi terorisme. Tapi yang jadi masalah sekarang, kenapa simbol-simbol Islam tersebut harus diikutkan? Iya, mungkin jemaah sekalian masih ingat dengan kejadian yang terjadi di New Zealand. Ha? Tembakan secara brutal kepada kaum Muslimin yang terjadi di hari Jumat. Berapa tahun lalu? Yang itu dilakukan oleh non-Muslim, tapi karena pelakunya non muslim, tidak pernah disorotin tentang pakaiannya, tentang penampilannya, tentang agamanya. Tapi kalau seandainya umat Islam yang berlaku demikian, pasti yang disoroti agamanya dan penampilannya. Itulah fenomena yang terjadi di mana kaum muslimin sudah direndahkan. Iya. Yeah. Simbol-simbol Islam sudah direndahkan. Kalau memang demikian kalau ada dari umat Islam yang mengerjakan aksi terorisme, maka tidak usah diikutkan simbol-simbol Islamnya. Iya yeah, bisa diblur pelakunya, bisa diblur dari simbol-simbol Islamnya. Sebagaimana ketika terjadi tindakan kriminal dari oknum polisi, pasti mereka membuat, iya, yeah, pasti pelakunya diblur supaya tidak mencemarkan nama baik polisi tersebut. Demikian pula harusnya ketika ada oknum dari agama Islam, dari umat Islam ini yang melakukan tindak kriminalisme, tindakan terorisme, harusnya simbol-simbol Islamnya dihilangkan. Iya. Yeah. Jamaah sekalian semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya penting sekali setiap dari kita mengetahui apa sebenarnya karakter dari agama Islam supaya kita merasa bangga dengannya. Supaya anggapan bahwa agama Islam ini adalah agama sebagian ada yang mengatakan penguasanya agama Islam atau salafi wahabi adalah pintu masuk terorisme dan radikalisme. Subhanallah ini sudah kakek tua yang mengatakan ucapan seperti ini saya katakan kalau dia tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapannya, barangkali Allah Subhanahu wa taala bisa menutup hatinya. Dan itu bisa menjadi sebab kekufuran untuk seorang hamba. Sebab ketika dia mengatakan Salafi Wahabi adalah pintu masuknya radikalisme terorisme, itu artinya dia telah merendahkan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri yang mengatakan kepada dirinya kepada Fatimah radhiyallahu anha, "Li'amma salaf ana laki" Sesungguhnya sebaik-baik salaf untukmu adalah saya sendiri kata beliau sallallahu alaihi wasallam. Artinya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menamakan dirinya sebagai salaf untuk putrinya yang tercinta. Jadi ketika dikatakan Salafi Wahabi adalah pintu masuknya terorisme, iya, ini bisa saja bentuk merendahkan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka saya katakan, orang yang mengucapkan kalimat seperti ini, kalau dia tidak segera bertaubat kepada Allah dari ucapannya, Maka dia khawatirkan ini adalah sebab dia keluar dari agama Islam tanpa dia sadari. Hadirin sekalian semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perhatikanlah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam hadis yang sahih beliau mengatakan innahu lam yakun nabiyyan qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum an sharri ma ya'lamuhu lahum. Kata beliau tidak ada seorang nabi pun sebelumku kecuali wajib kecuali wajib bagi nabi tersebut untuk menyampaikan kebaikan apa yang mereka ketahui untuk umatnya wa an syarri ma ya'lamuhu kemudian juga wajib bagi nabi tersebut untuk menerangkan memperingatkan umatnya dari kejelekan apa yang mereka ketahui untuk umatnya jadi segala kebaikan sudah dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah kebaikan untuk urusan pribadi apakah apakah kebaikan dalam urusan berumah tangga Apakah kebaikan dalam urusan bernegara? Apakah kebaikan dalam urusan akhirat? Semuanya sudah dijelaskan dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Apakah dalam makna umum atau dalam makna khusus? Apakah dalam surat? Apakah dalam makna tersurat? Apakah makna tersirat? Apakah dalam konteks umum atau dalam konteks khusus? Semuanya sudah ada penjelasannya. Tinggal bagaimana kita menggali informasinya, memperdalam agama ini supaya kita betul-betul mengetahui bahawa ternyata tidak ada sebuah kebaikan kecuali Rasulullah SAW telah mengajarkannya. Dan tidak ada sebuah keburukan kecuali Rasulullah SAW telah memperingatkan umat darinya. Dan juga Rasulullah SAW mengatakan, لَقَدَ تَرَقْتُكُمْ أَلَى مَحَجَّةِ الْبَيْضَى لَيْنُهَا كَنَارِهَا لَيْنُهَا كَنَهَارِهَا لَا يَزِيغُ عَنْهَا إِلَّا هَلِكَ Kata beliau, sesungguh aku telah meninggalkan kalian suatu perkara yang sangat terang benderang, Alam mahajjatin bayda yang sangat terang benderang kata beliau. Jadi agama ini sepeninggalan Rasulullah SAW beliau tinggalkan agama yang penuh dengan kejelasan, penuh dengan keterangan. Lainuha kana hariha yang malamnya ibarat siangnya. La yazighu anha Tidak ada seorang pun yang dia menyimpang dari agama ini kecuali dia akan binasa. Rasulullah SAW atau Salman Al-Farisi. Coba bagaimana, bagaimana seorang sahabat yang mulia menerangkan kepada kita memberikan ilmu yang sangat luar biasa yang menjelaskan kepada kita bahawa segala apa saja dibutuhkan oleh umat manusia dalam urusan kecil ataukah urusan besar sudah ada petunjuknya dari Nabi kita SAW Salman Al-Farisi suatu ketika didatangi dia oleh seorang Yahudi yang Yahudi ini bertanya kepada Salman Al-Farisi Wahai Salman Al-allamakum kulla shayin hatta qiraah Jadi seorang Yahudi ini Ingin meranggungkan, iya, akan kemuliaan dari agama Islam kepada sahabat yang mulia. Apakah benar agama Islam ini adalah agama yang sempurna? Apakah Nabi kalian telah mengajarkan segala sesuatu, bahkan dalam urusan buang air besar saja? Apakah ada keterangannya? Apakah Nabi kalian pernah mengajarkannya? Maka Salman Al-Farisi dengan tegasnya mengatakan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ashabul Sunan beliau mengatakan, loqadanaha na Rasulullah untuk saw sendam. Atau beliau sebelumnya mengatakan, sesungguhnya bala, sesungguhnya benar bahawa Nabi kami telah mengajarkan segala sesuatu, bahkan dalam urusan buang hajat sekalipun. Sudah ada penjelasannya, kata beliau. Dan beliau mengatakan, Nekada nahana Rasulullah SAW, an-nastaqbiran qiblata bi-ga'itun aw-ba'ulin. Sehingga Rasulullah SAW telah melarang kami untuk menghadam ke kiblat ketika buang air besar atau buang air kecil. jadi dalam urusan buang ha buang hajat saja ada penjelasan dan ada petunjuknya dari nabi kita shallallahu alaihi wasallam apalagi dalam urusan urusan besar dalam urusan bermasyarakat dalam urusan rumah tangga dalam urusan bernegara setiap dari kita warna, warga negara indonesia pasti menginginkan agar negara kita adalah negara yang aman sentosa dan sejahtera apakah ada petunjuknya dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW ada petunjuknya. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, "Walau an ahl al amanu wa taqwa, la fatahna alaihim barakat min al-sama' wa arz walakin kaddabun fat, walakin kaddabun faakhdnahum bima kanu yaksibun." Coba perhatikan jemaah sekalian ayat ini. Kalau kita dalami secara mendetail, kalau kita pelajari secara mendetail, ini adalah ayat yang menerangkan bagaimana solusi bagi setiap negara, bagi setiap negara, Apabila mereka menginginkan negara mereka aman dan sentosa, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya mereka memperhatikan ayat yang mulia ini. Kata Allah, "Walau anna qura. Kalau sekiranya suatu penduduk negara, suatu penduduk negara yang mereka beriman dan bertakwa. Jadi syaratnya hanya dua saja untuk mendapatkan negara yang aman sentosa. Jauh dari kekhawatiran, jauh dari peperangan, jauh dari rasa takut. Syaratnya hanya dua saja. dia yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya penduduk dunia ini, penduduk negara ini, kalau sekiranya anak akhir ini, mereka beriman seluruhnya dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, apa yang akan terjadi? La fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Sungguh kami kata Allah Subhanahu wa taala akan membukakan pintu keberkahan. Jadi Allah sendiri yang menjamin akan memberikan keberkahan kepada suatu negara. apabila penduduk negara tersebut mereka beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang jadi masalah bagaimana bagaimana jadinya ketika penduduk Islam ini, yani ketika penduduk negara, mereka acuh tak acuh dengan agamanya. Iya, mereka tidak mau kembali kepada agamanya. Tidak mau mempelajari agama Islam. Sementara yang namanya keimanan dan ketakwaan sangat erat kaitannya dengan apa? Dengan mempelajari ilmu agama. Tidak akan terwujud keimanan yang benar, tidak akan tercapai ketakwaan kepada Allah kecuali dengan cara mempelajari agama yang mulia ini, dia mengetahui perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah. Dengan hal tersebut akan tercapai keimanan kepada Allah dan akan terwujud yang namanya ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya sangat mudah. Bentuk keimanan, ya, yeah. bentuk keimanan adalah seorang menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala menjauhi larangannya. Bentuk keimanan adalah dia menjalankan perintah Rasulullah, menjauhi larangannya. Bentuk keimanan kepada Allah adalah dia tidak berbuat kerusakan. Bentuk ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dia mematuhi Allah Subhanahu wa taala, mematuhi rasulnya dan mematuhi setiap dari pemimpin-pemimpin mereka. Jika kalau ini semua mereka terapkan akan tercipta kebaikan dan keamanan dalam suatu negara. Walau anna ahlan qura'amanu wattaqaw La fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Kalau sekiranya yang penduduk bumi kata Allah, mereka beriman dan bertakwa. Caranya cuma dua, sangat mudah. La fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Maka sungguh kami akan bukakan pintu keberkahan dari langit dan dari bumi. Tapi apa yang terjadi? Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Akan tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami berpaling dari agama, tidak mau belajar agama, malas mempelajari agama padahal sudah ada kemudahan, sudah ada fasilitas dari Allah Subhanahu eh, wa taala. Iya. Tinggal kita mempelajarinya. Tinggal kita melangkahkan kaki untuk bermajlis ilmu agama sangatlah mudah. Sudah ada kendaraan, sudah ada fasilitas dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudahan semuanya dari Allah. Iya. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Akan tetapi mereka mendustakan ayat-ayat Allah. Fa'akhadnahum bimakanu yaksibun. Maka kami siksa mereka disebabkan karena perbuatan mereka sendiri. Hadirin sekalian semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya akan sebutkan satu persatu di antara karakteristik dari agama Islam ini supaya kita semakin yakin bahwa agama yang kita anut selama ini adalah agama yang paling mulia dari agama yang pernah ada. Dari agama yang pernah Allah turunkan ke muka bumi ini, Maka agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi adalah agama yang paling sempurnanya sebagaimana ayat yang telah kita bacakan tadi Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan dan telah Kuridai Islam sebagai agama kalian Allah Subhanahu wa mengatakan wa may yabtaqi ghayra al-islamu dinan falayunqabalamin wa huwa fil akhirati minal khasirin barang siapa yang dia mencari selain daripada agama Islam ingin bahagia ingin sejahtera dia menginginkan negaranya aman sentosa sejahtera dia menginginkan rumah tangganya aman dan baik rumah tangga yang harmonis rumah tangga yang penuh dengan kasih sayang iya namun dia mencari sebabnya di luar daripada agama Islam wa yabtaghi ghairal islami dinan barang siapa yang dia mencari selain daripada agama Islam ingin keselamatan di dunia dan di akhirat namun dia cari sebabnya dia tempuh sebabnya di luar daripada agama Islam Wa may yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbal min. Barang siapa yang dia mencari selain daripada agama Islam, ancaman dari Allah, maka tidak akan diterima darinya. Tidak akan diterima agama tersebut. Agama apa pun itu, agama Nasrani kah, agama Yahudi kah, atau agama pun, ag agama agama, apapun apa pun itu. Kapan seorang mencari selain daripada agama Islam, falayuqbalamin maka tidak akan diterima darinya. wa fil akhirati minal dan dia termasuk kata Allah di akhirat kelak sebagai orang-orang yang merugi dan juga Allah Subhanahu wa taala mengatakan inna ad islam sungguhnya agama yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah agama Islam jadi karakter yang pertama dari agama Islam yang paling mendasar yang membuat setiap dari kita bertambah keimanan kita bertambah wawasan kita supaya kita semakin cinta mempelajari agama ini adalah yang sebagaimana disebutkan oleh para ulama bahawa saja agama Islam ini adalah agama yang senantiasa menganjurkan untuk berlaku adil kepada diri sendiri dan kepada orang lain. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal ya'idukum la'allakum tadhakkarun." Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah memerintahkan kalian untuk bersikap adil dan untuk berbuat baik. Allah memerintahkan kepada setiap umat Islam agar mereka menerapkan nilai-nilai keadilan kepada diri mereka dan kepada orang lain. Dan juga Allah Subhanahu wa taala memerintahkan agar setiap dari kita untuk berbuat baik kepada diri kita dan kepada orang lain. <tuh> Inna <Finalment> Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kalian untuk berlaku adil. Iya. Jangan dianggap sepele keadilan ini. Ya. Yeah. Keadilan ini menyulur untuk semua semua umat manusia. Bahkan untuk sekalipun kepada orang-orang kafir, kepada musuh-musuh Islam, kita sebagai umat Islam dianjurkan untuk berlaku adil kepada mereka. Tidak boleh kita menyebutkan kesalahan mereka. Ya. Yeah. Selama mereka tidak mempunyai kesalahan tersebut. Tidak boleh kita menyebutkan suatu perkara yang dianut oleh Ya, yeah. selain daripada agama Islam yang mereka tidak punya. Yang mereka tidak memilikinya. Iya. Yeah. Tidak boleh kita mengklaim dari agama selain daripada agama Islam dengan tuduhan tuduhan keji sementara mereka berlepas diri darinya. Tidak boleh. Karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan wala yajrimannakum syana'an qaumin ala an la ta'dilu. I'dilu huwa aqrab lit taqwa. Perhatikan jemaah sekalian bagaimana agama Islam ini betul-betul sangat indah menganjurkan setiap dari kita untuk berlaku adil kepada umat Islam atau bahkan kepada orang yang kita musuhi sekalipun. Wala yajrimannakum syana'an kaumin. Dan janganlah karena kebencian kalian kepada suatu kaum kepada orang lain membuat kalian untuk tidak berlaku adil. I'dilu huwa aqrabu lit Berlaku adillah kalian. Sesungguhnya keadilan sangat dekat kepada ketakwaan. Kalau seandainya kita bertetangga dengan non-muslim, kemudian kita tuduh mereka dengan tuduhan yang mereka, yang mereka berlepas diri darinya. Kita katakan mereka adalah orang yang pencuri. Kita katakan mereka adalah orang yang sunat, sedang berzina. Padahal mereka tidak berzina. Iya, ini tidak boleh. Buk Jangan karena kita benci dengan agama mereka. Jangan karena kita benci dengan agama mereka. Jangan karena dia adalah musuh Islam. Kemudian kita tidak berlaku adil kepada mereka. Ia jinu huwa akarabulitakwaan. Eh, berlaku adillah kalian. Sesungguhnya keadilan tersebut sangat dekat kepada ketakwaan. Itulah yang seperti saya katakan tadi. Ketiga agama Islam ini adalah agama yang menjunjung tinggi nilai yang keadilan. Namun ternyata dunia di hari ini sangatlah tidak fair dan tidak adil kepada umat Islam. Seperti yang saya katakan fenomena yang terjadi di hari sekarang, ketika ada dari umat Islam yang mengadakan tindak terorisme dan radikalisme. Selalu disoroti adalah simbol-simbol Islamnya ini kan tidak adil. Iya. padahal kita sebagai umat Islam adalah umat yang paling menjunjung tinggi nilai keadilan, bukan hanya sekadar kepada orang, orang Muslimin saja, bahkan kepada musuh-musuh Islam sekalipun kita dianjurkan untuk berbuat adil kepada mereka. Nah, sekarang dunia sekarang mereka berbondong-bondong untuk menjatuhkan agama Islam. Ya ketika ada umat Islam yang mengadakan peledakan bom bunuh diri yang yang disorot adalah pakaiannya Subhanallah. Ini merendahkan, meracunkan agama Islam. Ya bahkan diantara yang menunjukkan kesempurnaan agama Islam kita bersama orang-orang kafir juga dianjurkan untuk berlaku adil kepada mereka Allah Subhanahu wa taala mengatakan la yanhaakum Allahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin kata Allah Subhanahu wa taala Allah tidak melarang kalian ya yeah. Allah tidak melarang kalian kepada orang-orang yang tidak memerangi kalian, yaitu orang-orang kafir yang tidak memerangi kalian dan tidak mengusir kalian dari negara-negara kalian untuk kalian berbuat baik kepada mereka dan berlaku adil kepada mereka. Jadi orang-orang kafir yang tidak memerangi kita, yang tidak mengusir kita dari negara kita, kita diperintahkan untuk berlaku adil kepada mereka, untuk berbuat baik kepada mereka. Indahnya agama Islam ini. Iya, yeah. namun lagi-lagi umat Islam selalu direndahkan dan dihinakan. Iya. Selalu umat Islam yang direndahkan. Apalagi barusan saya melihat sebuah postingan dari sebuah perempuan tua. Yang tersebar di media sosial. Yang mengatakan bahwasanya setiap laki-laki yang berjenggot. Dan perempuan yang bercadar ini bagusnya dikeluarkan dari Indonesia saja. Siapa enti? Siapa kamu? Wahai perempuan tua. Iya. Siapa kamu? Yang seenak perutnya mengusir umat Islam. Ia mengatakan bahwa setiap laki-laki yang berjenggot, iya, dan setiap perempuan yang bercadar harus keluar dari Indonesia. Siapa kalian? Siapa ente? Siapa Anda? Anda bukan pemerintah, Anda bukan siapa-siapa. Kok bisa-bisa yang mengatakan bahwa setiap laki-laki yang berjenggot yang berjubah, perempuan yang bercadar, bagusnya mereka keluar dari Indonesia saja. Di antara karakter yang akan saya sebutkan, bagaimana agama Islam ini adalah agama yang sangat indah, iya. Ini saya sebutkan saja bahawa di antara karakter agama Islam ini yang disebutkan oleh para ulama, disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim, Syekhul Islam Ibn Taymiyyah dan juga disebutkan oleh Imam Sa'di rahimahullah ta'ala dalam kitab beliau Qawaid Fiqhiyah. Di kaidah yang pertama, yang berbunyi, Asyari'u la ya'mur illa bima masda'tuhu rajihatun aw khalisah. Wa la yanha illa amma mafsadatuhu khalisah aw rajihah kata beliau kata beliau rahimahullah taala dan ini merupakan karakter yang paling mendasar dari dalam agama kita bahwa kata beliau agama kita ini syariat Islam tidaklah memerintahkan suatu perkara tidaklah memerintahkan suatu perkara kecuali perintah tersebut ada kemaslahatannya apakah sifatnya mendominasi ataukah kemaslahatannya sifatnya murni iya tidak ada sebuah perintah yang Allah perintahkan kepada umat Islam untuk dikerjakan Kecuali di balik perintah tersebut ada kemaslahatan untuk mereka pribadi. Kecuali ada kemaslahatan untuk mereka sendiri. Ali maha man ali maha. Jahilah maha jahilah man jahilah. Ia. Apakah mereka mengetahui maslahatnya ataukah tidak? Yang penting harus dipahami bahwasanya tidak ada sebuah perintah yang Allah perintahkan kepada kita. Dari perkara salat, dari perkara zakat, dari bacaan Quran, dari zikir kepada Allah, dari berbakti kepada orang tua, dari menegakkan tauhid, meninggalkan kesyirikan, meninggalkan kekufuran, meninggalkan kebidaan. Tidak ada sebuah perintah yang Allah perintahkan kepada kita kecuali di dalamnya terdapat maslahat yang sifatnya murdi ataukah maslahat yang mendominasi. Hanya itu saja. Tahukah kita maslahatnya ataukah tidak tahu? Kemudian kata beliau wala yanha illa amma mafsadatuhu. Anisa aw rajihah dan Allah Subhanahu wa taala tidaklah melarang suatu larangan kecuali di balik larangan tersebut ada mudarat yang sifatnya khalisah yang murni ataukah rajihah yang mendominasi ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada setiap wanita untuk menggunakan cadar jangan dipikir bahwasanya cadar ini tidak ada perintahnya dalam Al-Qur'an bahkan ada saya katakan hanya saja orang tidak belajar agama Islam dengan benar dengan baik iya yeah. Silakan cek dalam surah Al-Ahzab dan buka penafsiran dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu Ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Ya ayuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabibihinna." Wahai Nabi, sampaikan kepada istrimu, sampaikan kepada anak perempuanmu dan sampaikan kepada perempuan-perempuan yang beriman. Apa perintahnya? Apa seruannya? yudrina alaihin namin jalabi agar mereka mengulurkan jilbab jilbab mereka. Apa yang dimaksud dengan mengulurkan jilbab di sini? Apakah jilbab yang sering dipahami oleh wanita di zaman sekarang itu jilbab menutupi kepala mereka, ha? tanpa menutupi wajah? Tidak zaman sekalian. Yang dimaksudkan dengan mengulurkan jilbab sebagaimana yang diperintahkan, sebagaimana yang diucapkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu menafsirkan ayat ini kata beliau. Allah memerintahkan kepada set, kata beliau, kotek kotek ayatnya, kotek ucapan beliau, Allah memerintahkan kepada setiap perempuan yang beriman agar mereka menutup wajah wajah mereka. Iya, bahkan kata beliau melalui ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan agar setiap dari perempuan menutup wajah mereka dan membiarkan mata satunya terbuka dan mata satunya tertutup. Apa yang dimaksud itu? Cadar. Iya, itulah yang dimaksud dengan cadar. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada setiap kaum wanita yang sudah balik, agar mereka menggunakan cadarnya, menutup auratnya dari laki-laki yang bukan mahram, apakah ada maslahatnya? Pasti ada maslahatnya. Ali maha man ali maha, jahilah man jahilaha. Apakah kita mengetahui maslahatnya? Ataukah kita tidak mengetahui maslahatnya? Yang penting kita yakini bahwa di balik perintah tersebut ada maslahat untuk perempuan itu sendiri ataukah untuk orang lain? Iya. Yeah. Dan ternyata Allah Subhanahu wa taala telah menyebutkan dalam ayat kelanjutannya, "Dzalika adana ayyurafna fala yu'dain." Dengan hal tersebut ketika wanita sudah menggunakan cadar mereka, mengulurkan jilbab mereka, apa yang terjadi? "Dzalika adana ayyurafna fala yu'dain." Dengan hal tersebut sehingga mereka terbedakan dari laki-laki yang beriman, dari perempuan yang beriman dan perempuan yang tidak beriman. Membedakan perempuan, mana perempuan yang merdeka dan mana perempuan yang budak Sebab di masa silam Untuk membedakan mana perempuan yang merdeka, mana perempuan yang budak Adalah dengan cadarnya Sebab perempuan yang merdeka Selain daripada budak Itu mereka semuanya menutup wajah mereka dengan cadarnya Kalau perempuan yang budak Mereka membiarkan wajah mereka untuk membedakan Danika adana fala Demikian hal tersebut untuk mereka bisa dikenal Maksudnya dikenal Mana perempuan yang merdeka, mana perempuan yang budak Walau itu dan mereka tidak diganggu. Ia yeah. tidak pernah terdengar dalam sebuah sejarah. Eh? Ada perempuan yang bercadar kemudian diganggu oleh laki-laki sebejat apapun. Tidak pernah tercatat dalam sebuah sejarah. Ada perempuan yang mustaqimah yang menggunakan cadarnya beriman kepada Allah. Lantas dia diganggu oleh laki-laki yang tidak, tidak, tidak bertanggungjawab. Tidak ada. Yang ada perempuan yang bercadar selalu dimuliakan oleh oleh setiap manusia. Demikianlah maslahat yang Allah berikan kepada setiap wanita yang menggunakan cadar. Kok tiba-tiba ada di masa sekarang tahun 2021 orang yang baru hidup kemarin mengatakan bahwasanya perempuan yang bercadar harusnya keluar dari Indonesia saja. Tidakkah dia mengetahui bahwasanya ucapan seperti ini bisa mengantarkan kepada kekufuran? Ini adalah bentuk pelecehan kepada syariat Islam. Iya. Kok bisa biasanya dia mengatakan perempuan yang bercadar ini harus keluar saya dari Indonesia. Subhanallah. Apakah dengan perempuan yang bercadar ini membawa membawa apa namanya mengancam kepada orang lain? Tidak ada. Kalaupun terjadi itu hanya sekedar oknum saja. Bukan cadarnya yang disalahkan. Iya. Bukan cadar dan bukan simbol-simbol Islam yang disalahkan, tapi oknumnya yang disalahkan. Iya. Hadirin sekalian semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dipahami. Bahawa agama Islam ini adalah agama yang sangat menjunjung tinggi dari nilai keadilan. Adil kepada orang lain, adil kepada diri sendiri, bahkan adil kepada musuh sekalipun. Ya. Yeah. Bahkan dalam urusan pembagian harta kepada anak saja, dalam urusan pembagian harta kepada anak Nabi sallallahu alaihi wasallam telah tegas beliau mengatakan "Wattaqullaha wa'dilu baina auladikum." Bertaqwalah kalian. Ya, yeah, wahai para suami wahai para ayah, wa'dilu baina auladikum dan berlaku adillah kepada anak-anak kalian. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang pemimpin-pemimpin negara, Nabi dan Rasul yang paling mulia, beliau adalah manusia yang paling menegakkan nilai-nilai keadilan. Dalam sabdanya sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, "Wallazi nafsu Muhammadun bi yadihi. "Kalau Anna Fatimah binta Muhammadin sarakat, laqata'tu yadaha." Demi jiwaku, demi jiwa Muhammad yang berada di tangannya. Andai kata Fatimah putri Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andai kata Fatimah bintu Muhammad, putrinya Muhammad yang dia mencuri, laqata'tu yadaha, maka saya sendiri yang akan memotong tangannya. Tidak diketahui bersama bahawa orang yang mencuri harus dipotong tangannya. Was-sariq was-sariqatu faqata'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba min Allah. Perempuan yang mencuri, laki-laki yang mencuri harus dipotong tangannya balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata beliau sallallahu alaihi wasallam andai kata putriku Fatimah yang mencuri maka saya sendiri yang akan memotong tangannya bentuk keadilan. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan disalahpahami. Iya. Perhatikan jemaah sekalian. Dari berbagai syariat Allah turunkan kepada kita, dari berbagai syariat yang Allah syariatkan kepada kita. Dari hukum warisan, dari urusan rumah tangga, dari berbagai syariat Allah syariatkan kepada kita itu semuanya terdapat nilai-nilai keadilan. Ali maha Ali adi maha man jahilah. Saya berikan contoh. Ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan sebuah ketentuan bahawa anak laki-laki dalam warisan mereka mendapatkan jatah mereka sama seperti dua orang perempuan. Jatah untuk anak laki-laki itu sama dengan jatahnya dua orang perempuan. Lidzakari mitlu hadzil unthayain. Jatanya bagi anak laki-laki itu sama dengan dua anak perempuan. Apa maksudnya? Jangan ada yang mengatakan bahwasanya ini agama ini hanya sekadar mementingkan kebutuhannya laki-laki saja. Kalau perempuan ditindas, kalau perempuan tidak dipedulikan, tidak. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menjadikan bahwa bagian anak laki-laki itu lebih daripada anak perempuan? Karena ketika anak laki-laki tersebut mendapatkan harta yang lebih, semuanya akan kembali kepada siapa? akan kembali kepada istri dan anak-anaknya. Sangat tidak logis dan sangat tidak masuk akal. Ketika Allah Subhanahu wa taala ketika warisan tersebut antara laki-laki dan perempuan sama takarannya sama, bagiannya itu sangat tidak adil. Iya. Karena laki-laki punya kewajiban yang tidak dimiliki oleh perempuan. Oleh kerana Allah Subhanahu wa taala dalam huru, dalam hukum warisan ini sangat tegas bahwa anak laki-laki mendapatkan jatah sama seperti dua orang perempuan. Lidzakari mitlu hadzil unthayain. Dan jatah bagi laki-laki itu sama seperti dua orang perempuan supaya kita sadar, supaya kita paham bahawa walaupun demikian keadaannya, karena harta yang dimiliki oleh laki-laki ujung-ujungnya kembali kepada anak dan istrinya, kembali kepada perempuan juga. Kembali kepada perempuan juga. Adil tidak ini? Sangat adil. Bahkan tidak adil ketika disamakan antara laki-laki dan perempuan. Bahkan secara tegas Allah mengatakan, Walisa dzakarun kal untha dan tidaklah sama laki-laki dengan perempuan. Jemaah sekalian semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini terangkat sekali suara saya ini. Terangkat sekali suara saya tadi. Ya? Saya tidak bisa lama-lama ini. Jam berapa ini? Kapan isyanya? Sudah masuk. Sudah masuk. Saya mohon maaf saya karena memang terbiasa. Saya mohon maaf saya tidak bisa lama-lama mengisi kajian. Jadi cukupkan sampai sini. Saya terbiasa untuk mengaji cuma 45 menit, tidak bisa lebih. Itu kebiasaan dari saya dan kebiasaan dari guru saya. Jadi mohon maaf kepada kawan-kawan sekalian. Mungkin kajian kita kita cukupkan sampai sini. Lebih dan kurang yang mohon dimaafkan. Semoga ada manfaatnya untuk kita pribadi dan bisa kita amalkan. Dan dengannya kita bisa mengamalkan agama yang mulia ini dan berbagai dengan agama Islam. Indah wa yudha nukhanu qadir wa alih. rabbika rabbina izzati amai mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاه حي على الفلا حي على الفلا Love.